Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang rŭng răng čŏk hia. Hil nač ƀu thâo dơ̆ng ngă ôh ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ met wa ah. Anŭn ta hơdip hăng ñu, ñu thâo wai lăng, thâo djru kơ ană ƀuôn sang, tơlơi hrăm hrăm ar, laih dơ̆ng tơlơi mă bruă, tơlơi lŏm ta hăng tơlơi ñu lĕ djru kơ ană plơi pla ta pô. Yua anŭn tui ih sem dlăng met wa ah, kơ tơlơi anai či ƀai anai ñu djru kơ ta. Tŏ mơ̆ng hlâo ñu dŏ truh ră anai hơget ñu djru kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn mơi hmâo mă video mơ̆ng anih kring tăp ngư adih. Hmâo mơit kơ mơi, ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ ƀing kiă kriê lan Yuan pia giao thông. Pơgŏ kơ ană ƀuôn sang. Lăm hlâo adih lĕ gah anih Đăk Kơ. Lăm sa hrơi ñu mă hiư̆m pă, 100 boh dêh ană ƀuôn sang. Pơ ană ƀuôn sang ta sa boh dêh anai yơh, Yuan iâu phương tiện, đuaĭ hyu, nao blơi drao wă duăm, laih dơ̆ng nao pơ hma, ƀôdah lu đuaĭ hyu bruă mơkăn. Samơ̆ ñu hiư̆m pă, ñu mă hĭ dêh hiư̆m pă ană ƀuôn sang. Pơ hrơi Tết nao Tết, tơlơi Tết tơ ñu, tơlơi hŏk mơak ană ƀuôn sang hŏk mơak tơ mơ̆. Găn ƀơi lan nao mă đa lĕ dêh tơ hmâo, pui, kŏ, Yuan iâu signal anŭn. Đa lĕ ƀu hmâo mơnil ñu lĕ. Đa hmâo lĕ mơnil hmâo pui hmâo djăp yơh, ñu lĕ lŏ pơrpih. Ñu phak mơ̆. Phak mơ̆ ƀiă met wa, phak 3 triệu, 4 triệu yơh phak. Ka ƀu lĕ đòn bảo hiểm dơ̆ng, ka ƀu lĕ bằng lái dơ̆ng, phak mơ̆. Yua anŭn ta pơmĭn mơ̆, ta hơdip hăng Yuan hiư̆m, ta kiăng hơdip hăng ñu dơ̆ng kiăng hăng tơlơi mơak. Ană ƀuôn sang ta tui kơ ƀu, kơ pô, kơ ƀuh anai ñu tơlơi čang yơh, hơdip hăng Yuan hăng tơlơi đăp năng. Ñu lăng ta, ta lăng ñu, ayŏng adơi nao rai, tơlơi phi ƀơ̆ng. Samơ̆ ñu ngă kơ tơlơi anai lĕ ƀu hmâo pha rai ôh. Ñu yua ta hăng ñu lĕ jing mơnuih rŏh. Ƀu djơ̆ ayŏng adơi, ƀu djơ̆ ƀut ƀat, ƀu djơ̆ plơi pla ta. Anŭn yơh ta. Gah kring Đăk Kơ hơnai rŭng laih prăp met pran jua ƀu năm ai ñu ngă, kiăng ngă kơ Yuan yơh. Anŭn kơ mơi dŏ anih taih ƀuôn kơbui, mơi ruă ruê, lui wĕ bruă anŭn brơi kơ arăng mă bruă. Ƀing ih ƀu dưi ngă sa mơta rơkŭt ôh. Tơdah ih nao pơ huyện, ngă hră pơ huyện, huyện ñu mơ̆. Tơdah ih nao pơ tỉnh, tỉnh ñu mơ̆n. Tơdah ih nao trung ương, trung ương ñu sel đôč. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta hmâo anŏ bang kơnơ̆ng ih tŭ ngă bruă pơkơdơ̆ng sua kơ lĕ yơh. Thâo hiăp đĭ ñu, ñik đĭ ñu pơ̆ năm nao hăng tơlơi hlơr ôh. Yua dah ih nao tơlơi hlơr ñu dưm ih bruă mơkăn laih. Ih thâo ñu dưm ih, hiư̆m pă ñu dưm, ñu dưm ih mơnuih ñu lĕ pơrăt Yuan iâu khủng bố anŭn. Anŭn anai met wa ah ƀuôn sang. Tơlơi anai ta rơngot pơmă. Anŭn hrơi anai dơ̆ng, kơ mơi hmâo mă, gah anih kring Đăk Lăk. Ană ƀuôn sang kơ tăm hai. Kơ tơlơi ƀing gơ̆ nao hma. Hiư̆m pă ƀing kơ pôl mă bruă. Jơlan giao thông. Găn ƀơi lan. Găn ƀơi lan ƀu năm añ tơ̆ng tah. Pơrjư̆ pơhil găn ƀơi lan mă dêh phak 4 triệu. Sa boh dêh. Yua anŭn ñu đơi. Pap ñu met wa. Anŭn tơlơi 4 triệu anŭn lĕ, ñu phak anŭn lĕ, hiư̆m pă lĕ sa boh dêh ih blơi lĕ 7 triệu đôč. Tui ñu phak 4 triệu hiư̆m ƀai. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video ih hmư̆, hăng ană ƀuôn sang Đêga ta yơh, pơrčah hăng ƀing Yuan anai. Ƀu yơh. Mà đội mũ đi rẫy người ta không đội mũ làm cái gì. Đi rẫy phải đúng đội mũ, mũ này người ta phải đội. Này thì như này, không có an giao thông này. Ƀu yơh. Dù mà ƀuôn sang cha cho thì mà mau cặp không ôh, nhà nước mà đi chiếm thì như ôh. Này thì như này, bông ta thì như này. Ở Long Thành kìa. Nhắc nhắc. Người ta đi rẫy về. Ai lúc đu đuôi, vẫn đuôi đường mũ bảo hiểm mà gì. Cái nộp nào mà gì hả? Nhà nước nó mà prăk chiếm đi. Nơ eh, nơ trŏ đòn bảo hiểm mơ̆ ñu čăk met wa. Msĕ ƀing Yuan nơ ñu čang kơ ta, nơ eh, nơ trŏ đòn bảo hiểm mơ̆. Nơ ik, nơ trŏ đòn bảo hiểm mơ̆, nơ ñu čăk, ñu djơ̆ luật ñu anŭn. Huă sơi trŏ đòn bảo hiểm mơ̆. Ñu lĕ an toàn ñu, ñu lĕ. Tui anŭn. Samơ̆ tơdah ih ngă tui anŭn hiư̆m pă, ñu lĕ ih ƀơi bạc đảng ta ñu, ƀơi bạc ƀing ñu yua mă ƀing mă bruă. Anŭn ñu lĕ, chống người thi hành công vụ yơh ñu lĕ. Anŭn hơdră anai ta ƀuh laih. Met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn anai hlơi pô dŏ, tui hăng mơi anai lĕ, dŏ pơrngao mơi ƀuh lu mơneč. Anŭn yơh, mơi đuaĭ anai lĕ, mơi kiăng pơdah abih bang bruă hơdră kơ tơlơi ñu ngă. Mơi hmâo hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Mă tơlơi soh sat Yuan anai mơđung đĭ. Brơi tar ƀar lŏn lan thâo. Tơdah pơdah mă hơčâo wang huyện mơ̆ng tỉnh rŏp thâo mơi pơdah anŭn pơdah tar ƀar yơh. Brơi ră ƀuh brơi thâo. Kơ tơlơi phung roh anai. hăng tơlơi ñu ngă sat, kơpĭ kơpet, mĕt wa. Tơlơi anai ta ƀuh kơ tơlơi anai mơi brơi sem lăng tơlơi pơhiăp anai biă mĕt wa. Ƀing Yuan anai. Ih, ñu mă ƀôn sang ta čuăt yơh. Găn ƀơi lan, anăp hma anai. Mơ̆ng ngă biên bản ôh. Hlŏng hañ gơ̆. Nao kơ hma, mă kơ hma mơ̆, nao kơ lŏ, mă kơ lŏ mơ̆. Hlŏng hlŏng mơ̆ng tơi ôh. Ơ yă. Hlŏng hañ gơ̆. Anai, ƀôn Bai A, mĕt wa. Nhắc nhở ñu lĕ, đi vô nhắc nhở. Pơ nhắc nhở hiư̆m pă lĕ mă rơdêh lĕ. Ih ƀuh. Hlŏng hañ, ră gao kơ lĕ phiăn. Anai hai kơ đa dŏ ƀu luăt tơ ñu arăng tô tơ ñu. Mă mơnuih kơ hmâo lý do. Hmâo lăp biên bản, hmâo lăp biên bản tơ ñu. Ƀuh mĕt wa. Anai lah, tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hăng ñu lah. Đi đây mà tôi nói. Đang ya. Ơ yă. Kơ prăk kơ anai ngă ƀuh yă. Đi đây mà, mới đi đây về mà. Đây là thanh tra giao thông nè, được chưa? Còn nó thì đứng mà được phủ lên xe, không có tên, không có họ hàng. Hành là không cho chị không chấp hành phạt prăk này. Bồi thường ñu. Công an mơ̆ hmâo lŏ luật pháp. Đây. Chưa nghe tin buồn cười đâu. Tơ anŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh laih. Yua anŭn mĕt wa ah, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ruă pran jua kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh video hăng tơlơi Yuan ñu ngă kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn tơlơi hơdip ta ană ƀiă ta kơ ta pô mơni pơnăp hiư̆m pă lĕ či jing. Anŭn mơi kơ tŭ lăng hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơi rơngot pơmă. Anŭn mơi rơkâo či čang ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta tar ƀar anih ta ƀă plơi, tăp năng dŏ čar rơngiao đa, đa dŏ mơ̆ng ƀôn lan plơi pla dih, brơi ih thâo răng tơ ih pô. Laih dơ̆ng thâo pơkơdơ̆ng, thâo mă bruă hăng ană ƀôn sang, djru kơ ană ƀôn sang ta pô. Anŭn lu mơnuih laĭ kơ mơi, ruă ruai hiư̆m ta dŏ hăng ñu hiư̆m ta thâo mă bruă. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi mơdah brơi tơ ih mĕt wa ană ƀôn sang. Mă bruă ƀu djơ̆ ih djă rơbŏk, djă thŏng, djă tlŏ, djă phao, nao taih čăm pơnah tơ ñu ôh. Tơlơi mă bruă anai lĕ kơnơ̆ng tơ ih yua mơ̆ng tơlơi điện thoại anai. Ih thâo mă bruă tơ ñu. Tui hăng tơlơi ih quay video, hăng brơi tơ mơi ƀuh anai. Anŭn yơh tơlơi ih mă bruă djru ană ƀôn sang ih pô. Rơnŭk ta anai lĕ Yuan iâu rơnŭk thời buổi hiện đại laih, 4.0 laih. Ta hmâo tleh ôh mă bruă ră anai. Ƀu kiăng ih đuaĭ kơdŏp ƀu tleh ôh ih mă bruă. Ƀu kiăng ih djă phao ôh ih pơkiaŏ đuaĭ Yuan mơ̆. Ră anai lĕ ană ƀôn sang Đêga ta sa ai sa pran jua, kơnơ̆ng thâo pơdah pơhiăp đĭ. Sa, dua, pul rup ñu, dah rup ñu. Brơi tar ƀar lŏn ala anai thâo. Laih kơ tơlơi ñu kơpĭ pet, hiư̆m pă ñu hơdip hăng ană ƀôn sang, pô phŭn pô lŏn. Anŭn ră anai, ta dŏ mă bruă anai. Ƀu djơ̆ lĕ ƀuh kâo anai pơtô, ƀu thâo hră ôh, kâo ƀu dưi ngă bruă mơ̆ ôh. Sơdai anai 10 thŭn hơi dưi mơ̆, djru bruă, mĕt wa. Thâo pul điện thoại, thâo yơh. Anŭn yơh kơ tơlơi yôm kơ ta. Anŭn rơnŭk anai tơlơi thâo, ƀôdah tơlơi rơmă bruă kơ yua ta pô, ƀu djơ̆ mơ̆ yua kơ ta dŏ ur, ta dŏ čŏk hia hă anih ôh, ta ƀuh rup anŭn arăng ƀu thâo ngă bruă kơ ta ôh. Yua rơnŭk anai lĕ mơneč Yuan ñu lu. Yua anŭn arăng brơi, arăng kiăng djim ta tơ ñu hiư̆m pă. Yuan pia nói có sách mách có chứng, tơlơi pơhiăp Yuan lĕ. Anŭn kah. Pơ ñu lĕ, mơi hơdip ană ƀôn sang mơak đôč, mơi đào tạo xây dựng công ăn việc làm tơ ñu laih. Lŏn ala hmâo ñu lĕ, sang dŏ hmâo. Dêh dâo đĭ rơlian thoải mái ñu lĕ, mơak mơai yơh, trong sam ai ñu lĕ. Ƀing mơi hmâo pơdjơ̆ ôh ñu lĕ. Ñu hiăp ƀơi arăng anŭn. Pơ ih hmâo hĭ rup tơlơi video mơsĕ anai ih pơdah hiư̆m pă lĕ. Anŭn arăng brơi đuaĭ čư̆ tơ ñu ih lăng. Anai ană ƀôn sang ih anai. Pô kơnuk kơna ih mă bruă anai. Laih dơ̆ng ană plơi pla hăng ană ƀôn sang ƀôn Pô phŭn pô lŏn hiư̆m pă ñu hiăp. Anŭn kah ñu thâo lĕ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnơ̆ng čih hră anŭn tơlơi tơpul anŭn ñu iâu anŭn krŭ bằng tin nhắn anŭn dleh mơ̆n. Yua kơ lĕ dleh lĕ krŭ mơ̆ng tin nhắn lĕ. Arăng hmâo kơnơ̆ng đŏk mă ƀơi anŭn lui ƀơi anŭn, arăng thâo ƀuh rup ôh, arăng thâo anŭn ngă kơ či. Samơ̆ tơdah ih krŭ mơ̆ng hmâo rup, hmâo anăn, hmâo video. Ñu ƀu thâo kăl kơ ih tah. Yua anŭn Yuan anŭn lĕ ñu huĭ pơmă yơh, ta pul rup tơ ñu. Pô phao ih lĕ yua pô phao ñu kăn huĭ. Ih yua pô phao ñu lĕ ih khủng bố anai. Anai yơh. Ih djă tơlŏ lĕ ñu lĕ ih mơnuih sat ƀai anai. Čăm piêng tơ ñu anai. Yơh. Ih puă ñu lu ih ngă hiăp pĭt hră mơar ñu ƀă ñu lĕ ih kơ lợi dụng tôn giáo ñu lĕ ih. Leh dơ̆ng ñu lĕ ih phân biệt chủng tộc màu da, anŭn ñu lĕ ih ƀu yơh. Ta ƀu dưi ngă sa mơta kơ tŭ. Kơnơ̆ng hơnai tơlơi krŭ hơnai hmâo anăn, hmâo rup pul. Leh dơ̆ng pơdah tar ƀar lŏn ala. Dah ñu pơdah ñu lĕ, mơi hmâo ngă sat arăng pơdah rup ri ñu ƀuh. Tơ anai ih dŏ ứng xử hăng ană ƀôn sang pô phŭn pô lŏn. Đĭ teh nao hma ih mă mơ̆n. Leh dơ̆ng pui ƀơ̆ng nao čŏng tlê ngă hma ih mă mơ̆n. Krư̆ mơ̆n. Či leng kơ tơlơi hơdip ka ƀu lĕ ôh tơlơi đaŏ. Tơnăn yơh tơ. Anŭn mơi brơi ih tlao hlâo kơ mơi kiăng mơjưh tơlơi yơh lĕ, brơi ih lăng ƀiă video anai. Hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ih hmư̆ ană ƀôn sang ta pơhiăp anai. Chỗ này có mũ luôn nha, chỗ này là mũ luôn nha. Đây nè. Lấy cái mũ đi hả? Lông hanh gak, công an lông nâu lông pă. Mă gak tiga nă, tiga nă, dua dua nă, hiam tiga dua, tiga dua. Nai tiga công an nè. Đập xe 2004 à, kích đập như vậy luôn à. Cái con chuối đập luôn. Cái giờ mấy giờ trưa mà các anh thi hành công vụ 12 giờ trưa à? Đây là giờ nghỉ. Arăng pơ̆k pơ̆k mă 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 lông hanh gak. Anŭn yơh, ih hmư̆ laih kơ tơlơi yơh lĕ pih păng ană ƀôn sang hil nač ur krao kơ tơlơi ñu mă rơdêh tâo gơ̆. Anŭn Jrai New Free, mơ̆ng pih păng mĕt wa ƀôn sang tơdah ih hmư̆ mơi hiăp djơ̆, ƀôdah ka ƀu djăp ôh. Rơkâo tơ ih čih bình luận kơ mơi, comment brơi mơi pơyŭ, leh tơkah pha brơi lu mơnuih thâo hăng tơlơi pơhing, leh dơ̆ng ih tơña trực tiếp kơ mơi, tơdah ih hmâo mông pơhiăp kơ mơi, điện tơ Facebook kơ mơi, kơ pô hmâo hăng tơlơi tlaih čun ruă ruê, kiăng đàm thoại hăng tơlơi Yuan iâu bình luận kơ tơlơi cuộc sống người dân bản địa với người Kinh, kơ tơlơi kơnuk kơna ñu mă bruă anai lĕ hiư̆m pă. Brơi ih trực tiếp hiăp mơi, mơi thâo hmâo mông, mơi lĕ glĕ hăng tơlơi găl. Bơni pih păng mĕt wa ƀôn sang khăp jing.